Село Уркуста, ныне передовое, некогда считалось одним из самых крупных в Крыму. Это живописное место в Байдарской долине под Акъяром было домом для нескольких тысяч крымских татар. Но от тех времен остались лишь несколько ветхих крымско-татарских домиков и воспоминания уроженцев. Некоторые из этих воспоминаний собрала Шемси Люманова в своей книге «Селям алейкум Уркуста», недавно увидевшей свет. Anam babam doğma Qırımdan Urkustalı. Men özüm asılında 52 senesi, 1952 senesi Mariyskiyde doğuldım, lâkin özümi olar kibi Urkustalı dep esaplayım. Urkusta aqqında men başta bir şey bilmey edim, Özbekistanda yaşağanda. Lâkin evimizge adamlar kelgende, anam kim bular dep sorağanda ayta edi, bular, balam, Urkustalı. Men dey edim, a ne olar öyle çoqlar? Bular kelgen soñ yatıp qalalar, oturalar, kiteler, öyle pek yaqın soy-sop kibi. 95-inci senesi biz mında köçip keldik. Mında köçip kelgen soñ bu anane başlandı, er kes köylerge qatnay. Bizler de diger insanlar kibi öz köyümizge barıp başladıq. Bir kere babamdan bardıq. Babamdan barğanım aqqında ikâye yazdım, Selâm aleykum, Urkusta dep. Onıñ içün kitapımda da öyle adlandırdım. İ bu körüşüvden soñ er yıl areket ettim Urkustağa barmağa. Er sefer barğanda türlü-türlü insanlardan tanıştım. Bir kere körgenlerimni endi ekinci kere körmey edim. Çünki o insanlar qartaya, öle i bir daa kelip olamay. Soñ men tüşüncege daldım, deyim, bu insanlardan malümat almasañ, bu Urkusta aqqında bir şey bilmeycemiz. После каждой встречи односельчан Шемсие Ханум писала очерки о жителях Уркусты и встречалась со старожилами, чтобы записать их истории. Многие из этих материалов публиковались в газете «Яңы дөнья». Со временем их стало так много, что появилась идея собрать их в книгу. Bu malümatlarnı men toplamaq içün evde oturıp toplamadım. Olarnıñ soylarını qıdırdım, evlerine bardım, yazıp-yazıp aldım. Soñ resimlerini çıqardım. Шемсие Ханум надеется продолжить свою работу. Endi kitap azır olğan soñ, daa insanlar yaza, deyler, mına daa bar Urkustalı. Olar da mümkün toplamağa, eger de niyetim olsa, onı kene de kenişletip çıqarmağa, belkim qısmet olur i çıqararıq. Выпуск книг о родных селах – это уже современная крымско-татарская традиция. Селу Уркуста здесь повезло. Селям алейкум Уркуста – это уже вторая книга о селе. В 2010 году вышла книга Зеры Бекировой и Юсуфа Джамалядинова «Doğdıñız güzel Urkustada». Но каждая сохраненная крупица воспоминаний тех, кто видел село до депортации, становится ценнее с каждым днем. Bu kitap çoqusı yaşlar içün. Birinciden, nu, sağ qalğanlar, urkustalılar az, ebet, olar içün de, olarnıñ balaları içün ve kelecek nesilge.